taqbaylit, a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. A taqbaylit, a tigejdit, a tinna. Seg llan yeɣmisen, ayɣer ur nessexdam ara? Ttmeslayen kan ɣef ccwal di tudrin. Atan taddart flan kidnappé, atan taddart ukren, atan ayen yelhan akk ttun. Dɣa ilmeẓyen, dayen, qqent wallen-nsen, ɣilen d tigi, ttmeɛnaden ɣef tqeṣṣarin. Donc les conditions à réinventer, ce sont les conditions à la fois socio-économiques, bien sûr, et politiques, mais surtout l'organisation sociale. Lmeɛna-s, ilaq tamurt n Leqbayel, ladɣa tudrin, ilaq ad tt-bnun, ad s-ɛiwden lebni akken tella tegnit-nsen, mačči ar txeṣṣar ɣer wayen yelhan. Fkiɣ-d imedyaten. Zik ttawin-d isefra, akkagini, nesɛa amedyaz, Si Muḥend, wiyaḍ. Ass-agi, llan les CD, les DVD. Zik ulac tiliẓri, télévision, ass-agi tella. Lmeɛna-s les moyens de communication. Allalen-agi usiweḍ d yiwen ubrid gar iberdan nniḍen, mačči d ayagi yellan, i wakken ad d-nerr ayen yellan yelha d at zik, ayen d-iqqimen, axaṭer aṭas i iruḥen, ilaq ad as-nulfu akken yella lweqt-agi nneɣ, tagnit-agi nneɣ. Fkiɣ-d amedya, ama allalen usiweḍ, la tesdawit. I tesdawit i yina lemmden imdanen tamussni, ama d tamussni-nsen yellan d tamussni aɣerbaz, ama d tamussni ad yekken berra i wakken ad d-rnu kra i tmussni yellan nesɛa, d tmussniwin ur nesɛi ara, aṭas n tmussniwin ur nesɛi ara. Et les conditions à réinventer sɣur Mɛemmri, d tigi. Ɣas akken iḍul uzaylal, ma Leqbayel neɣ Imaziɣen bnan-tt ɣef llsas yellan d llsas, ad s-inin ziɣen ur neḥqir ara iman-nneɣ, yella wayen yelhan. Ad d-nawi ɣer iberraniyen, yezmer lḥal azekka i tarwa-nneɣ, xaṭer ad nexdem i tarwa-nneɣ, iban belli nekkni ma tgerrez, ahat ad tgerrez i tarwa-nneɣ, akken ad s-nini teqqim-d i tarwa-nneɣ tgerrez. Ad nefreḥ. Ma yella ur nexdim ara kra neɣ kra, tarwa-nneɣ ad s-inin ziɣen wigi ur xdimen ddren, ur xdimen ara iqiḥ. I dinna i yuɛer lḥal, xaṭer ur nezmir ara ad s-tiniḍ i tarwa-inek a bnadem, xdem akka, akka, xaṭer mi ara imɣuren, aneggaru ad s-yini acu i txedmeḍ a baba neɣ a yemma, acu teqbaylit-agi ara ɣ-d-qqaren deg uɣerbaz, vous êtes kabyle, berbère, vous n'êtes pas québécois de souche, de pure laine, de X, de Y, et vous avez quoi ? D lɛib. Ayɣer? Axaṭer ṭṭaqa imawlan ur ẓrin ara d acu i ttmeslayen llufanat, ama di Lezzayer, ama da. Wway gar-asen. Ur ẓrin ara amek i ten-id-ttwalin wiyaḍ. Sseɣreɣ aṭas di Fransa, sseɣreɣ di la ville de Québec. Imecṭaḥ, imeqqranen, ladɣa imecṭaḥ. Din i yella llsas win yebɣan azekka-nneɣ yelhan. Aṭas i yettun tamsalt-agi. Aṭas. Ad nexdem timeɣriwin, ad necḍeḥ werdiḥ, yelha, win s-issnen, c'est de l'art, c'est une civilisation, d taɣerma, d taẓuri. D acu ur yufan, ceqquf amezgun, les chorales imecṭuḥen, timucuha, uqbel akk les concerts, cwiṭ, ad sen-d-tezziḍ kan imecṭuḥen uqbel ad ttazzalen akkin akka, ad sen-d-nawi timucuha, yerna teẓriḍ ad ttmeɛnaden cwiṭ teqbaylit, nekk ur ssineɣ ara taṛumit, amek, neqqar s teqbaylit akka, ini-t s teqbaylit, ad ttmeɛnaden. Umbeɛd mi ifuk temlilit-nni d imecṭaḥ, ad ttmeɛnaden. Umbeɛd imeqqranen ma bɣan ad ceḍḥen, ceḍḥen. Parmi les conditions à réinventer. Wagi d amedya gar imedyaten. Lmeɛna-s Mɛemmri yefka-d iberdan, mačči yal tikkelt ad d-yefk amedya. D nekkni s ilemẓiyen n wass-a ara d-yesnulfun iberdan-agi. C'est-à-dire les conditions à réinventer, c'est à nous les jeunes, la nouvelle génération. Si Mḥemmed, kemmleɣ kan ɣef wawal. Ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ amedya ɣef une condition à réinventer entre les rapports hommes et femmes, neɣ ayen i yeɛnan tameṭṭut. Nekk akken ẓriɣ, tamsalt-agi, yeɛni, n tmeṭṭut d urgaz, tefka kra amedya. Amedya, umbeɛd ad d-fkeɣ la lewrata. Aneggaru, ad s-yini, ah, la Kabylie n'est pas démocratique, tamurt n Leqbayel, la domination de la femme, la femme n'a pas d'héritage, X, Y. Lḥaṣun, tameṭṭut ur tesɛi ara lewrata. Ttmeslayen akka, iberraniyen zemren ad aɣ-d-wten s wayagi. Tameṭṭut ur s-tefkim ara azal. Ama ṭṭurcen Leqbayel ad ɣren ayen uran imezwura-nsen, ulamma ad neṭṭef kan Bulifa ayen yura. Mačči ala netta. Ɛemri wiyaḍ, ladɣa Bulifa. Yura yiwet tezrawt, anida, Recueil de poésie kabyle, akked Djurdjura à travers l'histoire, anida i d-yettmeslay amek tameṭṭut di tmurt n Leqbayel ur tesɛi ara azref i lewrat, meɛna-s ad tewret. Axaṭer tɛedda yiwet n tallit di tmurt n Leqbayel, axaṭer tamurt n Leqbayel akk annect-a, mačči aṭas n wakal, aṭas imezdaɣ, cwiṭ zik, yesɛa yiwen cwiṭ n tebḥirt, ad ixdem cwiṭ, neɣ ad ixdem timẓin, drus. Ihi, asmi d-kecmen Iẓbanyuliyen n Lezzayer, mlalen Igawawen. Igawawen d igad izedɣen di Ǧerǧer. Mi mlalen, msefhamen d Iqbayliyen nniḍen, belli à peu près le 17e siècle. Mlalen i wakken tameṭṭut ur ilaq ara ad tewret, axaṭer ma yezga-d tmeṭṭut tezweǧ d uberrani, akal-nni ad yuɣal i uberrani, ulac acu ad d-iqqimen i Leqbayel, aṭas n tlawin i izewǧen ar berra. Ur s-tennim ara tilawin ur ilaq ara ad zewǧent, zewǧent i iberraniyen. Iban belli argaz ma yeqqim, axaṭer nutni i ixeddmen akal, akken tella di la Chine, sin iseggasen ayagi ufiɣ kif kif. Yeɛni, c'est universel. Di la Chine, akal, ur ttmeslayeɣ ɣef la Chine, yezmer ḥal d asarag nniḍen, axaṭer teɣmeq temsalt. Ihi, msefhamen Leqbayel Igawawen, akked Leqbayel nniḍen mbeɛd, diɣen qeblen, belli tameṭṭut ur tesɛi ara azref ad tewret, axaṭer muli akal-nni ad iruḥ uberrani ad yezdeɣ, mbeɛd akal-nni ad yuɣal d aberrani. Di lawan-nni, akka i tella. Ayen kan ur xdimen ara akken Igawawen, yezmer lḥal Iẓbanyuliyen d-ikecmen di Lezzayer-nni, di Lezzayer di lawan-nni, bɣan ad kecmen tamurt n Leqbayel, yezmer lḥal tili ahat nekkni ur nettili ara, neɣ akal ur nesɛi ara akal. Ufan tifrat. Ass-a, d ass nniḍen, tbeddel tegnit. Ilaq ad tbeddel, ilaq Leqbayel ad d-afen tifrat nniḍen. Iban belli ayen yellan d lqanun n Lezzayer akked d ayen yellan d leɛwayed n Leqbayel xulfen. Amek ara nexdem? Ilaq Leqbayel ad xemmen i temsal-agi, anida tameṭṭut ass-a tesɛa, ilaq ad tesɛu izerfan-ines akken yesɛa urgaz. Ur d-iqqim ara, ur d-teqqim ara tegnit ideg tameṭṭut ur tesɛi ara izerfan. Xedmeɣ yiwen wedlis, qqareɣ-as Tamazɣa francophone au féminin. Ala tilawin daxel. Nekkini amer ufiɣ tilawin d yergazen ad ilin kif kif. Tilawin ilaq ad sɛunt azal-nsent. Zik yella ugraw n tlawin di taddart. Zik tilawin di tmurt n Leqbayel ar Imaziɣen ttikkint deg ugraw n taddart. Uqbel ad d-nnulfu ugraw n tlawin, axaṭer agraw n tlawin nnulfa-d mbeɛd. Amek i d-innulfa? Asmi yella zzman n yiɣil, axaṭer aṭas i iɛeddan, aṭas i iɛeddan di tmurt-nneɣ, ladɣa di tmurt n Leqbayel, ttmerṣan di tudrin. Ur ttmerṣan, ṭṭaqa d irgazen. Tilawin ur ttmerṣant ara, axaṭer iban belli physiquement, yeɛni, yessan bnadem, d irgazen i yettnaɣen, ama di lgirra, ama. Ihi, tilawin, am akken-nni, rewlent, lmeɛna-s, ḥerzent-t ar wexxam n Leqbayel. Iwakken ad tt-menɛen, axaṭer nutni i d-yettaǧǧan, nutni d axxam. Ihi, iwakken-nni ad sɛunt azref ad d-fkent awal-nsent, snulfan-d agraw n tlawin. Ttakent-d ṛṛay-nsent ula d nutni. Mačči aṭas ayagi kan, di kra n tudrin, iruḥ ugraw n tlawin. D acu, yeqqim-d ugraw n tlawin s wudem nniḍen. Tala, zik tella tala, din i ttemlilint tlawin, nekk cfiɣ d akka meẓẓiyeɣ, din i ttawint awal. Akkenni di taddart, ḥeqqa mmeslayen f finat, ḍhan kan ẓriɣ, warra-yagi ixuṣ tihin tagi. Cwiṭ cwiṭ, aman yuɣal s axxam, sɛan akk les robinets, ulac, l'espace féminin extérieur a disparu en quelque sorte. Lmeɛna-s agraw n tlawin-nni di tala iruḥ. Llant tlemẓiyin i izemren, akked ilemẓiyen yettekkin di taddart, iban belli ad yaɛer lḥal, cwiṭ cwiṭ, axaṭer tikwal, mi ara d-yekker ccwal ameqqran, cwiṭ cwiṭ. Llant des associations, tidukliwin n tudrin, zemrent, di sya ar zdat, ahat ad beddlent tagnit, ad tbeddel, d nutni, d tidukliwin-agi ay yuɣalen d tajmaɛt n taddart, d agraw n taddart, ideg walaɣ nekkini aṭas n Tiqcicin, tilmeẓyin i yettikin. Aseqsi nniḍen, ad ken-id-ṭṭfeɣ qbel acḥal, yiwen, Ḥasan, sin. Ḥasan, mbeɛd kečč. Bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen n wawal ɣef aseggas tura akkagi di lweqt-agi yella akka, tamurt n Leqbayel tewḥel gar snat tmuɣliwin. Kra jebbden ar taɛrabt-nni tineslemt, d wagi d ayen d-ibanen, nettwali belli yella wugur-agi, nettwali-t, yewjed. Mi d acu kan, d acu i d tawaɣit di tmurt n Leqbayel, d ayen imi yeqqar Ccix Yusef Ɛelliwi, tikufḍa neɣ l'aliénation. Bɣiɣ ad d-thedreḍ ɣef tikufḍa-agi neɣ ayen i yeqqar Yusef Ɛelliwi, l'aliénation. Maɛlic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, sɛiɣ aseqsi amecṭuḥ kan. Juste, mi d-hedreḍ tgellidt, Mulud Mɛemmri, iruḥ ɣer Lmerruk. Iruḥ deg 57, neɣ 57. Mbeɛd icawer Krim Belqasem. À l'époque, est-ce que Ɛebban Remḍan yella d lḥay neɣ yemmut? Juste, c'est-à-dire, iwacu icawer Ɛebban, iwacu icawer Krim? Tu vas pas yenna-yas i Krim f Leqbayel, iwacu? Voilà, balak à l'époque Ɛebban yella yemmut, balak juste, est-ce que ça, des traces par de ça? Ad zwireɣ deg usteqsi-agi, ma tessurfem-iyi. Di lawan-nni, zemreɣ ad iniɣ, Mɛemmri, ma yemlal neɣ ala Ɛebban, ur ẓriɣ ara. Di leɛmer, akken ad ten-xedmeɣ ugar 15 iseggasen ɣef Mulud Mɛemmri, ɣef Dda Lmulud. Di leɛmer i d-imeslay yiwen belli Mɛemmri, Dda Lmulud yemlal d Ɛebban. Yezmer lḥal yemlal. Sliɣ akka, kra nnan-iyi-d, yerna la déclaration du 1er novembre 54, Mɛemmri tt-yuran. Ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara, xaṭer ulac ttbut, ur d-iban ara. Rnu diɣen, ma teɣriḍ, yeɛni, le style, c'est pas Mɛemmri, il cautionne pas la religion, tant mieux, et cetera. Xḍa. Par contre, le rapport à l'ONU, Mɛemmri iban, le style, teṭṭfeḍ ayen yura, L'espoir algérien, le rapport lu par Mohamed Yazid, c'est Mɛemmri, hein, il y a rien à voir. Celui qui est dans ce domaine, yeɛni win yellan deg uḥric. Tura, icawer, yemmeslay d Krim, d Krim i iwala di Lmerruk, d Krim ahat i yessen imir-nni. Tamsalt-a f Leqbayel, parce que le congrès national de 56, imi yezmer yeẓra Mɛemmri ma yeɣra la plateforme, yeẓra belli Ɛebban, donc il doit, c'est une référence. Ilaq, juste, balak ur ẓriɣ ara, balak, neɣ balak ur nesɛi ara, balak il y avait des contacts ur nesɛi ara aṭas fell-as. Ad d-iniɣ kan kra n wawal ɣef temsalt-agi. Mɛemmri, ayen yellan di Congrès n Soummam, ma teɣriḍ, a Muḥend, ad d-tesɛeddiḍ, ahat meqqar, ah, nẓer, axaṭer ur ttnuzen ara, aɣbel ameqqran ffɣen di Lezzayer, ur ttnuzen ara. Ɛeddan 10 iseggasen ula d tagi, ɣas akken kksen tazrawt, xedmeɣ ahat 500 isemtar. Le tome 1, aḥric wis sin, les textes n Mɛemmri. Pendant la guerre, Mɛemmri pendant la guerre. Daxel, Mɛemmri, le rapport di L'Espoir Algérie, yettmeslay ɣef le congrès n Soummam. Di L'Espoir Algérie, Mɛemmri condamne, enfin condamne, il donne sa position, yefka tamuɣli-ines ɣef la supériorité de l'intérieur sur l'extérieur et le politique sur le militaire. C'est l'inverse. Le congrès de la Soummam, ayen i d-yesmeslay. Ahat Mɛemmri yettikki la rédaction, congrès de la Soummam, ur ẓriɣ ara. Yiwen ma yella deg uḥric-agi unadi, ur yezmir ara ad k-yini yettikki kan akka, ilaq ttbut, ilaq tettruḥeḍ, quelque chose de palpable, ilaq ṣṣwab, ilaq akken yella lḥal. Tura, fakan ẓriɣ Mɛemmri, iban yessen Ɛebban Remḍan, Ɛebban Remḍan, iban belli yessen Mulud Mɛemmri, wagi iban. Ayɣer? Xaṭer le rapport à l'ONU, Ɛebban Remḍan est membre du FLN. Yeẓra. Ṭaher Uṣeddiq yettmeslay-d deg wadlis-ines Ismaɛil. Yenna-yas nebɣa nettnadi win ara ɣ-d-yarun s telqay, yessen ad yaru. Yebɣan tilelli i tmurt-nneɣ, ad ɣ-d-yaru un rapport i l'ONU. Le FLN, ideg yettmeslay-d, Si Smaɛil yeffeɣ deg useggas n 81, Ṭaher Uṣeddiq, yura-d, yettmeslay-d, Si Mɛemmri, Mulud Mɛemmri, Karim Buɛekkaz. Le FLN, anwi i inuda? Inuda Mɛemmri i yebɣa. Iruḥ d Mɛemmri.